Je suis indifférent, presque un homme effacé, qui n'obéit qu'au bon vouloir d'un destin volage et sans consistance. J'avoue également que je ne suis pas quelqu'un de chanceux dans la vie, pour la simple et unique raison que je néglige les choses, rate les occasions et minimise leur importance. Quoique mon attachement aux choses et aux êtres soit viscéral, il est parfois aussi question de tempérament et d'aléas. J'en souffre énormément. Je regardais ma montre d'un air pressé. Cependant, j'avançais d'un rythme cacochine, accomplissais les formalités douanières, récupérais mon cabas sur le tapis roulant et sortais. Une vieille femme, haletante, dont le dentier était un peu creux, courut derrière moi et me fit un signe de la main. Arrivée à ma hauteur, elle me demanda, vive, les 2 bouteilles de shampoing qu'elle m'avait remises à l'embarquement. Je la reconnaissais à peine, mais je m'inclinai, farfouillant dans mon sac, des gouttes de sueur perlant sur mon front. Je les cherchais encore, ne les retrouvais que difficilement, et les lui donnais, tout confondu en excuses. J'avais tout oublié, en effet, sous la pression du voyage, assurément. L'air écrasé, je fendis vite la foule planquée derrière les grilles, en face de la porte de sortie. Quêtant partout des yeux doux qui puissent se poser sur ma silhouette, fluette et rectiligne. Pas âme qui vive. Ça ne serait jamais une confidence si je confirme qu'il n'y a pas pire orphelin dans cette existence que celui qui descend dans une gare et ne trouve personne qui l'accueille. Du moins un sourire ou une accolade qui lui réchauffe l'esprit. Déjà, à la lecture d'un passage du roman L'Enfant de Jules Vallès, près du hublot de l'avion, j'étais rapidement tombé des nues. L'émotion m'avait submergé et un manque terrible, venu de nulle part, m'avait gagné. Quelques pages plus loin, je me surpris à éprouver un sentiment étrange, quelque chose comme une furieuse envie de poursuivre une voix, une complainte, un espoir en fuite, ou un rêve d'ivrogne, réfractaire, inclassable, était classé.